Hello, khajani mari kiching song bahai tongbai norok, kha khlai norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikhe hinkhe subscribe khe all o select khe nadi. Haikhe bebsong tini ni video bo topic so wngnai norok thumbnail tei title nugwi no sai mankha na. Haikhe bebsong Elizabeth Koloi Das kaijakwi paikha wansa chwla bai. Sal kwbangma swkangno bini kaijakmani date kaisa viral wngwi tongmani, haiphano abo kebo kaham khe confirm khe saimaya ni bagwi aswk kebo saimaya. Aboni bagwi tabuk khe finally chwng jotono lukurok saimankha, bini engagement ni photo bo nukpaikha tei tabuk khe bini kaijakmani mangpili bo nukha. Haikhe o chwla hinkhe Assam hasteni Himangshu Das, hinkhe bo khoroksa guitarist eba guitar tamnai. And chwng jotono saimano chini Tiprasa rok belai kheno kubuni dophani borok bai kaijak kha hinkhe chini Tiprasa jesa phano wngthung, chwla phano wngthung, bwrwi phano wngthung, buini dophani borok bai kaijak kha hinkhe chwng belai kheno jolio. Tei abo agio bai Elizabeth no belai kheno support khlai tongmani tei bono follow khai tongmani, haiphano ang tabuk khe bono follow khailiya, tangwi hinkhe bo chini Tiprasa chwla no sini niliya ni bagwi. Tei sak saichungno bwswk khe bo bwrwi swk wngjak kha, bo chini Tiprasa chwla no nukya wngwi wansa chwla bai kaijakmani bagwi ang belai kheno chajakya tei lukurok bo chajakya, abo to main kok jotono saimano. Tei chini Tiprasa lukurok khe bono chajagwi name fame tei joto kisu bono rikha, subscriber rikha, follower rikha. Tabuk khe chini Tiprasa no thokai kubuni dophani borok bai kaijagwi thangkha. So obo belai kheno chaya, ang belai kheno chajakliya kokhai hai se. So bayapsong main kok khe omo se, khoroksa borokno kaina thangtani o boni family ni bo permission tongnani nango. Haikhe main kok khe oro obo se, so oro family ni bo bul tongo tei Elizabeth Koloi Das ni bo bul tongo, belai kheno chajakya tei lukurok bo belai kheno chajakya. So oro main kok khe jotoni no family ni bo bul. So Elizabeth Koloi Das Tiprasa ni sentiment no swbaiwi kubuni dophani borok bai kaijak khe eba wansa bai kaijagwi thangkha. So norok tamo wansuk comment khai sana tabok di. Tei video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khai di, comment khai di tei share khaina tabok di. Tei bayapsong norok next video tamo video no naina muchung comment khaina tabok di. Hambai jotono no, haino hai next video malai phainai. So bye.